Y awe nos ta bay mustra un bishitante special cu ta biaha tur caminda pia abou, of na ingles bisa bare feet. Segun Micaela Malozzi, cu ta un instructor di baile profesional residencia na New York, no ta importa cu ta cu sapato of sin sapato, pero importante ta cu e ta conecta cu hendenan y nan tradicion, arte y musica. Asina Micaela Malozzi a participa den concurso organisa pa Marriott Aruba Resort hunto cu cuater otro blogger y haya un bishita for di nan perspectiva con e tantisimo culturanan na Aruba ta yega na otro y intercambia cu otro. Micaela a conta nos den un entrevista via Skype cu el a traha su segmento Aruba pa su serie yama Bare Feet, cu e ta presenta solamente via su website travelbarefeet.com. I'm Michela Malazzi, and this is Bare Feet. Despues cu Michela a bishita 20 pais rond mundo, el a dicidi di participa den concurso organisa pa Aruba Marriott Resort, na unda Marriott a scoge cinco bloggers cu ta biaha rond mundo pa traha un video di Aruba contando nan experiencia y mustra e mihor di Aruba. Cu solamente $200 y 3 dia, Michela mester a produci, filma y edita su experiencia y presenta su video na e hurado den e Vloggers Film Festival. Naturalmente, Michela a scoge loke mas e ta gusta haci, explora e tradicion, cultura, musica y arte. Loke a impresiona mas ta con e diferente culturanan na Aruba ta brasa otro y biba den union. That one's easier for me. Yeah, no, that, I think I'm going deaf in my I know, right ear now. There are so many different cultures that influence the Aruban culture, and just the language itself, Papiamento, is an example of that. The way that the people had incorporated all these types of music, musical influences, all these types of dance influences, like the waltz, like the mazurka, like tambu, tumba, everything together, you see how it's all accepting, all encompassing, and that's really what makes someplace very happy. It's not segregated, it's not opposing anything. Everyone in Aruba takes a piece of every culture that has influenced that island and embraces it and creates its own sort of culture. And I think that's what makes it really happy, is that people really embrace everything about the culture, everyone else's culture too. We're ready to go on stage. I'm a little nervous. I'm a little nervous. E tin un mision cu su website travelbarefeet.com y su slogan "Experiencing the world one dance at a time." Dance and music is a very strong and intimate part of one's culture that's a lot of times overlooked by other people. People travel, they try the food, they see the artwork, they see the beautiful landscapes, but a lot of times actually interacting with people and immersing yourself in the culture through its dance and music, a lot of people don't try that, and it's a very intimate act, and you really get to know people so much better and a lot quicker, especially if you don't know the language. Dance is a universal language, so it's a really great way to get to know people without having to speak with them if you can't speak with them. Please vote for Bare Feet for the Aruba videos. Por mira e episodio completo na travelbarefeet.com y ademas por vota pa manda Michela back pa explora mas di Aruba. Ami ta Aldrich Werleman. Noticia Awe Nochi. Well, bo ta wak con bon el a pasa, no? Esey ta sigur e mensahe tambe cu e ta transmiti via su film cu el a traha, promo video. Manera Michaela mes a bisa, corda vota pa su video di Aruba na su website travelbarefeet.com pa asina e haya e oportunidad di bolbe Aruba, especialmente pa explora e tradicion y e cultura di nos carnaval, cu bay cumpli 60 aña. Mester bisa tambe cu e iniciativa aki ta forma parti di un idea unico y inovativo sigur pa promove nos isla na bishitantenan cu pa prome biaha a bishita Aruba.